Tu savais qu'il y a des aliments qui t'aident à moins ronfler et à mieux respirer pendant la nuit? Mes 4 préférés. Le miel, il apaise la gorge. L'ail, ok ça pue, mais c'est un anti-inflammatoire puissant. L'ananas, il dégage les voies respiratoires. Et bien sûr, l'eau. Elle hydrate et évite la congestion. Manger léger et bien choisir son dîner, c'est déjà un grand pas vers des nuits plus calmes.